Wah, wah. Itu kurang rasa, itu kurang tetap. Lawan lagi, soalnya mentok mur belakang. Tolong, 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 mat, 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 tolong dong, mat, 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 tolong, tolong, tolongin, mat, mat, tolongin, mat. Apa aja datang-datang tolongin, tolongin. Mat, tolongin dudungan gua, mat. Mat, juragan gua tolongin, mat. Kalau lu kagak tolongin dudungan gua, ya bisa mati, mat. Sorry, lagi banyak kerjaan. Jangan sombong dong, mat. Lu kan sering nonton film gratis sama gua. Tolongin dong, mat. Soalnya dudungan gua dibajak sama Don Ahmad. Don Jaja, Don Jaja. Don Jaja apaan sih? Don Harja. Don Harja? Iya, tolongin dong, mat. Hah? Kalau bukan lu yang nolongin, gua kira nggak beres nih, mat. Tolongin dong, mat. Sebab kalau dudungan gua mati, mau kagak mau gua kerja di mana, mat? Kesian dong, mat, sama gua dong. Tolongin? Iya. Hah? Dulu lu bilang gua mau Tarzan. Jangan bilang begitu dong, mat. Kan itu dulu. Kan sekarang lu udah jadi Satria Bajai Hitam. Ah, enggak. Bajak konten. Tolongin dong, mat. Mat, tolongin dong, mat. Mat. Ntar kalau sampai terlambat dudungan gua mati, gua nanti yang minta gajinya sama siapa, mat? Tolongin dong, mat. Lu pendek banget sih, gua ngomong susah banget tadinya. Sorry. Saya berapa kali bilang sorry? Tolongin dong, mat. Kesian, mat. Lo tempor, lop. Belagu lu, mat. Lo tem, lo tem. Tidak, lo tidak. Belagu lu. Dengerin. Lo tidak, tem, waktu, lap, cinta. Tolongin dong, mat. Lu tega amat sih, mat. Belum dengan nolongin, mat nih. Gak usah ya. Bener nih, Buati, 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 tolongin Buat. Tolongin, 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 aduh, tolongin, aduh, tolongin, aduh, tolongin. Aduh, dulu juragan saya, juragan saya ditahan, ditangkap, nyolong, bukannya nyolong, dulu saya dibawa Don Harja. Don Harja. Iya. Ini lu ngos-ngosan aja kenapa ini? Kita tunggu sendiri kok. Maksudnya jangan sampai dudungan saya keburu mati gitu. Perempuan bagaimana nolonginnya? Saya minta tolong sama si Mamat. Si Mamat bisa apa? Ya, ibu mungkin nggak tahu apa si Mamat sekarang udah jadi Satria Bajai Hitam. Iya, Mat. Mat. Tolongin dong, Mat. Mat. Aduh. Ya, ini santai banget, sombong banget dong. Mat. Ayo tolongin. Tolongin dong, Mat. Mana bisa si Mamat orang kecil begitu nolongin. Lu yang bener aja lo. Ibu jangan bilang begitu, tapi kecil orangnya kan dia. Biar orang kecil tapi umurnya kan udah tua. Ya umurnya tua ya ibu orang kuntet namanya. Dia kan semua pokoknya kalau bukan dia yang nolongin nggak kena bu. Bu, nggak usah nolongin sama saya, orang saya bajai. Oh, lu udah jadi bajai sekarang, Mat. Bajai. Bajai. Jangan begitu dong, Mat. Kalau kita punya kepintaran tolong dong, Mat. Mat, buktiin dong lu bahwa lu bener jadi bajai. Pokoknya, Mat, kalau lu tolongin, pokoknya gua menjadi sahabat sama lu selama-lamanya deh, Mat. Enggak ada gua nggak ngatain lu lagi deh, tolongin. Ini pantat lo. Ini pantat. Aduh. Tolongin dong, Mat. Iya, Bang. Tolong dah kalau umpamanya dia begitu, mah. Jangan sampai keburu mati, Mat. Kalau sampai keburu mati susah, Mat. Tolongin dong. Ini kan jadi wajah hitam. Wajah baja. Satria baja. Iya, itu. Tolongin deh. Iya, karena sering nonton di rumah dia. Bapak kek. Ya tolongin dong, Mat. Sombong amat sih, Mat. Lu tolongin dong. Bujuk deh, Pak. Tolong. Sombong, Mat. Kita bingung. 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 Emang ini memang ada ini orang. Bingung. Sama Mat dipanggil empok. Jangan. Bingung. Jangan. Apa anak saya ini bisa nolong orang begini pendeknya? Kagak bajai. Tolongin dong. Tolongin dong, Mat. Tolongin dong. Turunin nggak? Bujuk, Pak. Tolongin dong, Mat. Bujuk, Mak, bujuk, Sekarang Mak. gini dah, Tong. Bujuk, bujuk. Apa lu tega, Mat? Kalau Bapak Amir mana belum punya anak, mana mati. Lu diem-diem, diem-diem. Lu diem-diem nanti gua ngomongin. Mana tangan abu buat ikan asin. Gua yang ngomongin nanti kalau enggak kalau lu nggak mungkin mau anak gua. Pokoknya omongin manorai, omongin. Gua norai sama gua nori norai. Norai, tuh omongin, aduh. Sekarang begini sayang. Kan Mama sering nonton di rumah Amir. Dia ngebayar. Sekarang kalau lain dari Mama yang nulungin kemungkinan nggak bisa. Ih, marah mulu. Sekarang Mama yang nulungin, tolong sayang. Kita bisa nangis dong. Siapa yang nangis? Gue nangis, gue mendikit. Gue masih bisa nemen gue nangisin lu. Gue Eh, nangis lu kan dulu nggak gua. denger omongan gue, enggak. Nenek lu kan lu denger, nah, lu denger tuh omongan Jangan nenek lu. nenek lu, omah, omah. Oma, nanti asal copot satu, ompong. Ompong. Ini kan cucu. Iya, tolongin dong, Mat. Nah, ini nanti kalau sampai keburu diet repot, Mat. Tolong, gua tolongin. Ya udah tentu malam-malam gua kalau bukan tolong lu siapa lagi? Makanya lu kalau ngomong ya sembarangan aja dong. Itu kan dulu. Ya biar dulu juga. Aduh. Terus ini. Jangan enak banget karena hidung bengkung. Tolongin ya, Tong ya. Tolongin dong, Ya, Mat. Sebentar ya, sebentar. Pokoknya apa lu punya mau, gua turutin, Mat. Itu, makanya kalau ngomong lu jangan secuam-cuamnya aja lu. Itu kan dulu. Ayo dong, Mat. Matok lagi Wah, nih. dia sih cakep, boto, mau dia nolongin ya. Iya dong, Mat. Cuma sama orangnya baik Nyembah hati. apa lu? Ya ilah, Mat, jangan ngapa, Mat. Baik hati Cium orangnya. jangan. Pakai cium tangan. Kalau pakai cium tangan nggak ditolongin. Mau nggak lu gua tolongin? Ayo. Ayo cium tangan Aduh, dong. ya elah, gua cium tangan lu, Mat. Cium tangan. Iya dah, aduh. Kemarin lu telepon-teleponan gua. Meja ini lu di meja. Jadi meja pakai bayar utang. Eh, jangan dimarah-marahin, dimarah-marahin kan nolongin lu. Bukan begitu kan, cuma ngelepakin nian lu juga, nian lu kaki lu naik ke meja. Satu begitu pun lu nonton gratis kagak bayar apaan. Berarti emang punya lu, kan punya si Amir. Itu gua kalau saya kagak sitel masa itu ada gambarnya. Ya udah, Setel. Udah tong, jangan tolongin dong. Jadi. Tolongin dong, Mau Mat. nggak lu tolongin? Mau. Aduh. Diam. Ini udah diam. Gua ngomong. Ini lu pakai lagi. Ngasihnya begitu dong, jangan dilemparin begitu dong. Mau nggak gua tolongin? Mau! Kata mau. Jangan marah-marah lu. Pakai. Aduh. Kita kemana sekarang ini? Diam. Ya, aduh. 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 Ketek lu mana bau? Aduh. Binatang yang perutnya gendut, apa deh? Bapak saya kasih tahu kepada dia. Bapak banyak uang. Bapak banyak duit kejam. Brengsek kamu! Bunuh! Oke, Pak. Nama orang mana Brengsek. kemari ini? Bandit ini bandit, bandit, bandit! Ya. Uang, uang! Sedang mandi saya bawa, Pak. Ini PRT kenapa begini? Ini bukan tempat Sekarang mandi. dengar! Kamu harus menyediakan uang secepatnya 100 juta. Kalau tidak, kamu dan semua si budak, si tonggar, kamu juga, semua kampung di sini yang dibengek ini, gua bikin bakar habis. Ini namanya siapa? Kasih aja, kasih. Don, Kasih apa lu? Don Harja. Tahu saya punya duit dari mana? Hah? Tahu saya punya duit dari mana? Nih si Gigi nih yang cerita nih. Mali, lu kejam amat, Li. Kejengan bilangin. Hah? Daripada saya ini pala kecopot, mendingan kasih aja duit. Brengsek, brengsek, mana ini si budak ini si budak. Ini persoalannya, persoalan apa ini? Persoalannya, Dia yang tahu kamu kaya raya. Iya. Nih si ini juga bilang kamu memang banyak uangnya. Kamu punya pabrik TV kata dia. Gigi! Orang ganti aja. Gitu dari mana gua duit? Lu juga punya pabrik pakaian kolor. Dia bilang. Nih, Ya nih, nggak budak budak ya nggak. nih kalau bunyi apa ya? Bunyi lagi ya. Ini ngurusin orang lagi mandi, gua lagi gosok gigi, lo bayangin aja. Eh, Ini sudah saatnya sekarang uang disediakan 100 juta. Kasih aja, kasih, Pak Mir. Don Harja tidak mengenal kata sabar. Lu main kasih aja duitnya dari mana gua? Pinjem. Pinjemin siapa? Mana gua kentut? Itu Ini. Oh itu. Kasih aja kasih. Dulu. Sebentar. Gini Om. Ini orang mana sih Om? Citerep. Gua udah bilang, Don Harja tidak kenal sabar. Tidak bisa sabar. Dia lebih suka dam, dam, dam. Ini kelihatannya gawat nih, Roman minta duit ya, Le. Ini saya lagi mandi, tahu-tahu ditodong minta duit. Minta duit. Si budak brengsek, brengsek. Hah, brengsek dia. Di dam aja ya. Kuping ada yang telat begitu. Balik telepon Bang Li. Li, sebentar, sebentar. Telepon coba. Telepon Bang Li, bilangin suruh 100 juta. Mana ini ngapain nih? Telepon ke bank. Nomor berapa ini? Nomor berapa itu? Telepon ke bank. Ini nomor berapa? Li? Cepetan. Bang. Tidak ada nyambung. Nih, Bang nih. Hai, buruan. Iya. Bang tuh nih, gue bilangin nanti lo. Satu, ayo. 1. Nah, ini dong, ininya. 1, 25, 25, 2, 2, 50. Itu pisang goreng. Telepon bank supaya ini. Sebentar. 8, 8, 1, 1, 9, 9, 5. 7, 3, 6. Halo? Ya, bilangin gue, Li. Hah? Gue bilangin gue lagi ditodong. Apa siapa? Sama ini siapa namanya? Don Harja. Don Harja. Tenang. Halo? Ini dia. Gimana ini? Pabrik balon. Ya, Pabrik balon. Ini masih dikil juga ini orang ya. Enggak, dia enggak emang begitu. Eh, mana bisa dia kan budak? Siapa? Lah, siapa ininya belum nyambung? Ya, Mali. Tuh kan. Makasih ya. Makasih. Apa ini? Uang, Pak. Iya. Uang, Pak. Uang. Untuk kita. Pegang. Ya. Ini pala saya, Pak. Oh, pegang nih. Pinjam, pinjam. Oh, apa? Pinjam. Asli, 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 asli. Good, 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 ha? Ini berapa yusta ini? Gua kagak. Sukses kita, ha? Ayo kita berangkat. Pak, tinggalin dong, Pak. Oh ya. Lu yang tadi ngambil itu duit dia. Oh, jadi pamerin beli. Ini lagi gila tanah nih. Sekarang begini dah. Masal komisi aja dah. Ya! Ini juga dirampok 100 juta pakai komisi juga. Apaan lu rasain lu? Ini jangan diikat dah. Ini saya jangan diikat ini. Enak. Saya jangan. Saya jangan diikat. Jangan diikat. Jangan diikat. Jangan diikat apa? Jangan. Ini lu gue ikat. Ya. Saya jangan diikat ini. Wah, wah. Itu kurang rasa, hah? Itu kurang tetap kali ini antum. Siapa kamu? Berani sama Bajai Hitam? Siapa kamu? Gua mak moyang lu. Bajai Hitam nggak punya emak moyang. Bajai Hitam nggak bela kebenaran. Lu keluar dari lubang batu, nggak punya mak moyang. Bangun. Apaan Bajai Hitam? Bajai hitam. Ayo bangun. Bangun. Ah. Eh, bangun. Kenapa lu kayak kena setan lu? Hah? Kenapa? Ayo. Bocor, Mak. Bocor. Gua serang lu. Tidur dulu kerjaan lu tuh. Tuh orang udah mau pada ngambil sepeda tuh. Nasi udah mateng. Bangun dulu, ntar baru nanya nasi. Males bener nih anak nih kerjaannya begini terus. Bikin kesel orang tua. Neneknya dilawan. Hei! Bangun! Bajai hitam. Deh, bangun. Bangun.